Волгоградан кӀоштахь куп тоьхначу 20-чу дивизера 1010 эскархо ведда тӀом бан дуьхьал хилла. Дезертирийн цӀерашца хӀоттийна тептар бакъ хилар билгалдаьлла «Важные истории» гӀирсан журналисташна а, «Идите лесом» цӀе йолчу хьастан бакъонаш ларъярхошна а. ТӀеман министраллехь и тептар хӀоттийнера кху шеран бӀаьста. Цу юкъахь нисбелира Украинан тӀелеттачу юьххьехь тӀом бан дуьхьал бевлларш. Царлахь ву 858 контрактхо а, 185 мобилизаци юкъабаханарш а, ши салти. Иштта тӀом бан дуьхьал хилира цхьа майор, ши полковник. Эти цифры важны по той простой причине. И терахьаш вайна оьшуш ду Оьрсийчоьнан эскарера уьттучу нехан герга долу терахь цара вайна дуьххьара гойтуш хиларна. Дукха яра хӀиттош таблицаш, графикаш, масала, медиазоно зорбане йохуш. Цу тӀехь гойтура дезертираллица доьзна маса гӀуллакх ду долийна, маса гӀуллакх ду кхело луьсташ. Амма и терахьаш билггал дац. 90% дезертираллица долу гӀуллакхаш кхеле а ца кхочу. Кху хьелашкахь коьртаниг стаг лаца а лаьцна, цунна кхел яр дац. Оьшург ду стаг схьа а карийна, юха и тӀаме дӀавахийтар. Цхьаболу бевддарш пачхьалкхера дӀабоьлху, ткъа цхьаберш буьсу, уьш дӀалуьйцу, эскаран декъе чу буху, юха царна Ӏаткъам бо, олу. Хьажа, гӀуллакх долийна дац, хьо стенна Ӏийр ву кхузахь сагатдеш? Хьайн тӀеман декъе дӀагӀо. Ткъа оха кеп хӀоттор ю, хӀумма ца хилча санна, шен лаамехь эскаран декъера цхьа а дӀавахана воцчу санна. Возвращайся просто обратно в часть, а мы сделаем вид, что ничего не было, что не было никакого СОЧа. ТӀеман дакъа дӀатасарна бехке а вина, федералан лехамашка велла ву тептарна тӀера 1010-нах 38 эскархо. 20-гӀа дивизи тӀамехь дакъалоцуш ю тӀом болабеллачу хьалхарчу дийношкахь дуьйна. Эскархоша иза уггар ледара ю олу, цуьнан коьртехь болчеран салташ йолу юкъаметтигашка хьаьжча. Даханчу шарахь 20-гӀачу дивизи юкъахь мобилизаци йинчарна латкъамаш бира эрна хӀаллакьхилла, цхьа а пайда хуьлуш боцчу турме хьийсорна. Лурчу гӀадужу-баттахь «Важные истории» гӀирсо дийцира Прудбой дивизин полигонехь бехкала баханчу эскархошна лерина таӀзар дан оьрнаш даьхна хиларх. 2022-гӀа шеран аьхка и йолу дивизин командирш байира. Тхан редакцина хууш ду 20-гӀачу дивизера мел кӀезиг, 56 стаг валарх.